Il est là. Non, non. Non mais... Ça va te faire mal, hein. Oh, les gars. Prochaine. Oh. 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 Glisse là. Distribue les cartes. Ouais. Wow. Attends. Ouais, non. C'est pas trop mal. Pourquoi t'as rigolé à tout? Oh la vache. Pas mal. Est-ce qu'il y a un Et double ça, kill? c'est des paix Est-ce forcés, qu'il y a un double malheureusement. kill? C'est un Jenga dans le cul. Non, en fait... Mal après, moi je fais ça. Mais il est chaud quand même, il est fort. Ouais, elle est bien. Pas mal. Ouais. Oh là là, laisse. Le premier. Oh, il est dégueu. Oh, il est bon, lui. Oh. Il y a eu... Oh. Et ouais, je vais jamais faire aussi bien. Mais t'en as aussi? Il rigole. Oh ouais, putain. Ah bien. Oui. C'est le même, en vrai, c'est du copie. Oh, ah, ça a été nul. Les amis, ça résonne. Écoutez ça. Waouh. C'est ça depuis épisode numéro 2. Waouh. Ouf. C'est quoi ça?